Hazırını, saygılarımla selamlıyorum. Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Bu saate kadar hakikaten kaldığınız için öncelikle bu vesileyle şükranlarımı sunmak istiyorum. Yine Sayın Başkanım 15 dakikalık süremden yemek üzere bir ufak da bilgi paylaşmak istiyorum. Meslek hayatıma ben tüketicinin, o zamanki adıyla Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü'nde başladım. Hasbelkader 3 yıl oraya emek vermiş, 3 yıl tüketici hukukunun uygulanmasına bir parça da olsa katkı sağlamaya çalışmış biri olarak bugün bu hazırın önüne konuşma yapma fırsatını elde etmekten de hakikaten son derece mutluluk duyuyorum. Sunumumun başlığı Sayın Başkan'ın da belirttiği gibi ortak amaç yolunda iki farklı araç, tüketici politikası ve rekabet politikası. Tabii ortak amaç ne konusuna gelecek olursak ilk önce rekabet hukuku neyi amaçlıyor? Onun konuda kısa bir bilgi vermekte fayda var. Şimdi rekabet hukuku deyince biz genellikle 3 temel maddeden bahsediyoruz aslında 4054 sayılı kanunda düzenlenen. Bunlardan kanunun 4. maddesi teşebbüsler arasında rekabeti kısıtlayıcı anlaşmaları, uyumlu eylemleri ve teşebbüs birliklerinin bu tür karar ve davranışlarını yasaklıyor. Yine kanunun 6. maddesi hakim durumun kötüye kullanılmasını yasaklıyor. Son olarak kanunun 7. maddesi de teşebbüsler arasında hakim durum yaratacak veya mevcut bir hakim durumu güçlendirici şekilde birleşme ve devralma işlemlerinde yine müdahaleyi öngörüyor. Peki rekabet hukukunun derdi ne? Rekabet hukuku niçin teşebbüsler arası anlaşmalara müdahale ediyor? Niçin hakim durumun kötüye kullanılmasında söz söylüyor? Niçin iki tüzel kişiliğin, ticari faaliyette bulunan iki tüzel kişiliğin birinin diğerini devralmasına veya birleşip yeni bir bütünlük kurmalarına niye müdahale ediyor? Bunu şöyle biraz iktisatla açıklamak istiyorum. Her ne kadar bir hukuk sempozyumunda iktisat belki çok elverişli bir araç olarak görünmeyebilirse de rekabet hukuku her zaman ve her yerde iktisadi ayağı olan bir hukuk dalı. O nedenle ister istemez bazı iktisadi fenomenlerden faydalanmamız gerekiyor. Şimdi bu görmüş olduğunuz aramızda mikro iktisat konusunda eğitim görmüş olanlar olabilir. Muhtemelen oradan hatırlayacaklardır. Tekel teorisinin en temel yansımasıdır bu görmüş olduğumuz tablo. Şimdi tabloya bakacak olursak esasında tam rekabetçi bir piyasada fiyat ve miktar seviyesinin tam şu yani talep ve arz eğiliminin birleştiği şu noktada dengeye gelmesi beklenir. Yani bu noktada piyasa dengededir. İşte bu noktadaki örneğin şu 50 dolar fiyatta ve 4000 birimlik miktarda normal şartlarda bir tam rekabet piyasasının faaliyet göstermesi gerekir. Ancak tam rekabetin tam tersi olan durumu ifade eden, yani piyasada yalnızca tek bir sağlayıcının bulunduğu tekel durumunda ise işler maalesef bu şekilde yürümez. Zira tekelcinin yine iktisadi altyapısına çok fazla girmek gerek yok belki ama tekelcinin çünkü karşı karşıya olduğu talep eğrisi farklıdır. Bu nedenle rekabetçi fiyat burada örneğin işte 55 dolarken tekelci fiyatta yani tam rekabetin tam tersinde mesela bu örnekte fiyat burada denge üretim miktarı da burada olur. Yani tam rekabetçi piyasaya kıyasla daha yüksek bir fiyat düzeyinde ve daha düşük bir üretim düzeyinde. Peki bu nasıl gerçekleşebilir? Tekelci firma o fiyata ulaşmak için mecburen fiyatı yüksek tutabilmek için mecburen arzı kısması gerekir. Çünkü tekelci aynı anda hem fiyatı hem miktarı teorik olarak kontrol edemez. Bunun peki uygulamaya yansıması, bunun toplumsal refah yansıması ne olur dersek şu olur sevgili katılımcılar. Buradaki mavi boyalı dörtgen. Nedir bu mavi boyalı dörtgen dersek tam rekabet piyasasında toplumsal refah iki temel unsur olduğu kabul edilir. Bunlardan bir tanesi üretici fazlası. Yani şuradaki şu çizginin altında kalan üçgen. Bir tanesi de tüketici fazlasıdır. Bu da bu çizginin üstünde kalan kısım. İşte tam rekabetten tekelci bir duruma geldiğinizde şu aradaki bu kısım yani fiyat artık buraya yükselecek için şurası artık tüketicilerden üreticilere yapılan haksız bir gelir transferini gösterir. Yani daha önceden tüketicinin aynı miktarda mal için ödediği ve ödemeye razı olduğu fiyat arasındaki farkın bir kısmı yani tüketici refah olarak adlandırdığımız miktarın bir kısmı bu şekilde bu tür bir piyasada üreticiye transfer edilir. Buna tekelin cebine giren ekstra kar tüketiciden alınan veya çalınan kısım olarak da isim verilebilir. Bu şekilde de adlandırılabilir. Burası ise yine toplumsal refahtan net kaybı göstermektedir. Yani tekelci firma toplam gelirini maksimize etmek için toparlayacak olursak yani fiyatını arttırabilmek için mecburen üretimi kısmak durumundadır.
Bu da rekabetçi bir düzene kıyasla piyasada daha az ürün üretilmesine, daha yüksek fiyatların söz konusu olmasına ve bunların yine yansıması olarak daha az istihdama, daha az yenilik ve gelişmeye ve kaynakların yanlış yönlendirilmesi gibi bazı yan etkilere neden olabilir. İşte buradan tekrardan kısaca 4054'e dönecek olursak, rekabet hukukunun derdi budur. Rekabet hukukunun uygulayıcısı olan Rekabet Kurulu'nun derdi budur. Yani Rekabet Kurulu'nun derdi o mavi dörtgeni tüketicilerden üreticilere transfer edilmesine engel olmaktır. Nasıl olur? Rekabet hukuku kartelleri ve benzeri rekabet kısıtlayıcı anlaşmaları yasaklar. Bunu yasaklar ki teşebbüsler bir araya gelip de, yani birden fazla teşebbüs bir araya gelip de adeta tek bir firma gibi, yani tekelci gibi davranıp da o mavi boyalı kısmı ceplerine indirebilmek için gerekli fiyat ve miktarları birlikte belirlemesinler. Karteller, sabahki oturumda Sayın Kurum Başdanışmanımız Erkan Bey kartellerle ilgili kısa bir bilgi vermişti. Teşebbüslerin, yani rakip durumdaki teşebbüslerin en temel şekillerinden biri olarak fiyatları, miktarları, arz koşullarını birlikte belirlemesi veya coğrafi bölgeleri, pazar paylaşması gibi en temel rekabet ihlalidir. Ve karteller özellikle kıta Amerikası ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, yine aynı ekole sahip Brezilya'da adli birer suç olarak değerlendirilir ve adli yaptırıma hem hapis hem adli para cezasına tabi tutulur. Nedeni biraz önceki yine o mavi dörtgende saklıdır. Çünkü bu düzene sahip, bu düzeni benimseyen ülkelerde kartel o kısmın tüketiciden çalındığını, o kısmın tüketiciden çalınmasına neden olan bir suç olarak değerlendirilmesindendir ve bunun bir adli, dediğim gibi suç olarak hapis cezasıyla cezalandırılır. Yine Rekabet Kurulu ve rekabet hukuku hakim durumun kötüye kullanılmasını önlemeye çalışır. Niçin önlemeye çalışır? Kısa vadede hakim durumdaki teşebbüsler bir takım sömürücü uygulamalar yoluyla tekelci fiyat düzeylerine yakın fiyat ve miktarlarda çalışıp da tüketiciden kendilerine bir kaynak transferine neden olamasınlar. Yine kısa vadede özellikle maliyet altı satışlar gibi, biz buna rekabet literatüründe yıkıcı fiyatlandırma deriz, sadece bir örneğidir. Kısa vadede tüketicinin lehine bir durum olarak görülmekle beraber uzun vadede diğer rakiplerin piyasa dışına çıkması sonucu hakim durumdaki firmayı tekel durumuna getirecek ve bu şekilde yine o mavi dörtgeni cebine indirmesine neden olacak bir takım uygulamalara girmesini engellemeye çalışır rekabet hukuku. Ve son olarak yine en temel olarak rekabet hukuku bu birleşme ve devralmalar yoluyla teşebbüslerin hakim duruma gelmelerine veya mevcut hakim durumlarını güçlendirmelerine engel olmaya çalışır. Niçin çalışır? İşte bu 6. maddede korunmaya çalışan amaç gibi yine. Uzun vadede teşebbüsler bir araya gelip de, yani birleşme ve devralma yoluyla bir araya gelip de fiyatları arttırma, miktarı düşürme kapasitesine, gücüne sahip olmasınlar. Dolayısıyla sevgili katılımcılar, rekabet hukukunun ve bir ileri aşaması olarak rekabet politikasının, ki rekabet politikasını şöyle kısaca belki açmak gerekirse, rekabet politikası rekabet hukukunu da içine alacak şekilde kamu teşebbüslerinin bazı uygulamalarını, bunlara tanınan imtiyazları ve bunların özelleştirilmelerini, bunun yanında devlet yardımlarını, yani piyasadaki rekabeti etkileyebilecek şekilde devletin teşebbüslere vermiş olduğu yardımları ve engel olarak da piyasalardaki rekabeti etkileyecek her türlü düzenlemeyi içerir aslında rekabet politikası. Ve peki ortak payda nedir? Bu politika, rekabet politikası ile tüketici politikası hangi ortak paydada bir araya gelir dersek, aslında bu zamana kadar kısmen açıklamaya çalıştık. Rekabet politikasının da tüketici politikasının da en temel amacı tüketici refahını en çoklamaktır. Tüketici refahını korumak ve mümkünse geliştirmektir. Bunu yaparken rekabet politikası tüketici refahını en çoklamak için tüketicinin alternatifler arasından tercih imkanını korumayı ve geliştirmeyi amaçlar. Nasıl? Piyasadaki teşebbüsler bir araya gelip de kartel kurup tüketicinin tercih imkanını ortadan kaldırmasınlar. Yani tüketici nereye giderse gitsin, hangi kapıyı çalarsa çalsın aynı fiyatla, aynı miktarla, aynı kalitede ürünle karşılaşmasın. Dolayısıyla bunu yapmak için rekabet hukuku ve rekabet politikası bu amaca ulaşmak için rekabetçi düzenin korunması şeklinde bir genel yöntem benimsemiştir. Tüketici politikası da yine birebir aynı amaç için, yani tüketicinin refahını azami kılabilmek için bu kez tüketicinin tercihinin kalitesini ve etkinliğini arttırmaya çalışır. Yani tüketici her durumda kendisi için iktisadi olarak en rasyonel seçim yapabilsin, kendisi için en fazla menfaat doğuran seçim yapabilsin
Ki bunu yaparken de tüketici politikasının kullandığı yöntem öncelikle tüketicinin bilgi edinme imkanlarının geliştirilmesidir. Yanıltıcı veya haksız ticari uygulamaların önlenmesi, mal ve hizmet standartlarının belirlenmesi, özellikle hani tüketici ürün güvenliği bakımından. Yine ürün sorumluluğu gibi çeşitli yükümlülükler getirmesi ve son olarak geçiş maliyetlerini düşürmesi. Yani tüketicinin rahat bir şekilde alternatifler arasından seçim yapabilmesi için o alternatiflere ulaşılabilir olması gerekir. Dolayısıyla tüketici politikası farklı bir yöntem izlemekle beraber her iki politikada tüketici refahının en çoklama ortak paydasında buluşmaktadır. İşte bu bakımdan özellikle tercih konularına dikkat edecek olursak bir tanesi tercihlerin kalitesini koruyor, bir tanesi tercihlerin mevcudiyetini koruyor. Bu bakımdan tüketici refahı ortak paydasına ulaşmak için her iki politikanın da hakikaten birbirinin son derece önemli tamamlayıcı rolü bulunmakta. Ve birbirinin korumaya çalıştığı yararı, birbirine ulaşmaya çalıştığı sonucu destekleyici bir takım sonuçlara da imkan tanımakta. Mesela rekabetçi sürecin korunması, yani rekabet hukukunun asli yöntemi olan, asli aracı olan rekabetçi sürecin korunması firmalar üzerindeki rekabetçi baskıyı artırır. Bu şekilde firmaların itibarlarını korumaya, yani rakipleri arasında öne çıkabilmek için tüketicinin beklentilerinin ötesinde kaliteli ve güvenli ürünleri arz etmeye zorlayabilir. Bu durum hiç kuşkusuz tüketici politikasının mal veya hizmetlere standartlar belirleme gibi yükümlülüklerini azaltabilir. Yine firmalar etkin rekabetin hüküm sürdüğü bir piyasada tüketici tercihlerini kendi mal veya hizmetlerine yönlendirmeyi amaçlayabilirler. Ve bunun adına tüketiciyi bilgilendirme faaliyetlerinde bulunabilirler. Yine geçiş maliyetlerini üstlenebilirler, artırabilirler. Geçiş maliyetleri derken çok belki teorik kalmaması açısından şunu söyleyeyim. Örneğin bir operatörden, bir GSM operatöründen bir başka GSM operatörüne geçmek için kalacağınız, üstlenmek zorunda olduğunuz, katlanmak zorunda olduğunuz iktisadi ve benzer yansıması olan diğer maliyetler. Mesela en basitinden bir GSM operatöründen bugün hani numara taşınılabilirliği var, o yüzden numaranızın değişmesi gibi bir risk yok ama ne oluyor? Sim kartınız değişiyor. Şamil Bey, son 3 dakikanız. Yapmayın. Peki o zaman bir hayli hızlı gitmem gerekecek. Kusuruma bakmayın, demek ki fazla konuşmuşum. Neyse, dolayısıyla geçiş maliyetlerini üstlenebilir veya kaldırabilir. Bu bakımdan tüketici politikasının tüketicinin bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi ve bu şekilde geçiş maliyetlerini düşürme misyonlarına olan ihtiyacı da azaltabilir. Yine peki tüketici politikasının rekabet politikasına faydaları ne olabilir? En başından aldatıcı reklam ve ilanlara, haksız ticari uygulamalara, yani tüketicilerin karmaşık ve orantısız sözleşme hükümlerine, güven sürümleri ve benzerine karşı etkin bir şekilde korunduğu bir piyasada tüketici istediği her firmaya güvenir. Gidip istediği her firmadan alışveriş yapabilir. Bu da ister istemez piyasadaki rekabetin daha da sıkılaşmasına, dolayısıyla rekabet politikasının rekabet hukukunun işinin kolaylaşmasına imkan tanıyabilir. Yine doğru belirlenmiş standartlar tüketicilerin bu standartlara uygun olarak mal veya hizmet sunan alternatif firmalar arasında karşılaştırma yapmalarını kolaylaştırır. Bir de aslında hakikaten ortalarındayım sunumu ama mümkün olduğu kadar birkaç dakika daha sizden istirham ederek tamamlamaya çalışacağım. Biraz önce tekel teorisini gösterirken, hani tam rekabet ve tekel durumu arasındaki farkları gösterirken tabii şöyle bir şeyi söylemeliyim. Şimdi tam rekabet piyasadaki bütün aktörlerin, gerek üreticilerin gerekse tüketicilerin tam bilgiye sahip olduğu bir ideal varsayımı içerir. Yani tüketiciler her firmanın sunduğu her ürün hakkında yeterli bilgiye sahiptir ve bunu yeterince sağlıklı bir şekilde karşılaştırma yetisine de sahiptir. Dolayısıyla bu şekilde kendileri için en optimal seçim yapabilirler. Ancak maalesef gerçek dünya pek de iktisat kitaplarında olduğu gibi işlemeyebilmektedir. Gerçek dünyada her zaman bilgi asimetrileri vardır. Yani tüketiciler, üreticiler tarafından sunulan ürünlerin niteliklerini, farklarını yeterince bilmeyebilirler. Yine gerçek dünyada geçiş maliyetleri yüksek olabilir. Tüketici istese de bir başka alternatif sağlayıcıya yönlenemeyebilir. Yine tüketici her zaman rasyonel davranmak zorunda değildir. Neyse çok örnek vermiyorum bu konuda. Belki soru gelirse bunu daha örneklendirebiliriz. Dolayısıyla gerçek dünyada rekabetten beklenen faydaların artırılabilmesi için tüketicinin tüketici davranışlarındaki bazı anomalilerin de giderilmesi gerekir. Bunlar giderildiği takdirde Avrupa Birliği'nin 2007-2013 tüketici politikası stratejisinde de belirtildiği gibi tüketiciler kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmelerine yönelik desteklendiği takdirde rekabetçi bir sürecin
piyasaların rekabet şeklinde işleyebilmesi için en önemli itici güçtür. Ancak işin bu güzel kısmı, hani iki politika arasında böyle bir tamamlayıcı ilişki bulunmakla beraber zaman zaman iki politikanın ciddi çatışma alanları da yaşanabilmektedir. Çok detayına girmeden özetle şunu ifade edebilirim. Rekabet politikasının korunması, yani rekabet politikası adına bir piyasanın örneğin gereğinden fazla serbestleştirilmesi, tüketicinin korunması bakımından bazı yan etkilere neden olabilir. Yine tüketicinin korunmasına yönelik olarak, tüketicinin korunması refleksiyle getirilen bazı düzenlemeler, bazı uygulamalar da tam tersine rekabetin gereğinden fazla kısıtlanması sonucunu doğurup, bu durumda da bir belki bir paradoks olarak tüketici refahının artırılması hedeflenirken yapılan uygulamayla rekabet gereğinden fazla kısıtlandığı için son tahlilde rekabetin tüketici refahının düşmesine neden olabilir. Mesela standartlar bu konuda aslında önemli bir örnektir. Zira örneğin zorunlu standartlar, pek çoğunuzun malum olduğu üzere düşük kalite her zaman güvensiz ürün demek değildir. O nedenle bir piyasada standartları çok yüksekte belirlerseniz, bu durumda düşük kaliteyle ama daha düşük maliyetle ve daha düşük fiyatla o piyasada faaliyet göstermek isteyen teşebbüsleri piyasa dışına itmek durumunda kalabilirsiniz. Bu durumda teşebbüs piyasada az sayıda oyuncu kalacağından fiyatların yükselmesi büyük ölçüde kaçınılmaz olacaktır. Yine şeffaflık kuşkusuz gereklidir tüketicinin etkin bir tercih yapabilmesi için, ancak şeffaf piyasalar maalesef rekabeti kısıtlayıcı anlaşmalara da bir o kadar zemin hazırlayabilmektedir. Dolayısıyla her iki politika arasında ciddi bir eşgüdüm ihtiyacı bulunmaktadır. Peki bu eşgüdüm ihtiyacını gidermek için şöyle bir yöntem izleyebilir miyiz? Mesela tüketici ve rekabet politikasını tek bir otorite bünyesinde toplayabilir miyiz? Açıkçası bunun hakikaten önemli, doğruluğu önemli fırsatlar var. Nelerdir dersek, bir kere otoritenin elinde ciddi bir kullanılabilecek alternatif enstrüman portföyü. Yani hem arz yönünden hem talep yönünden piyasada bir aksaklık varsa şayet, örneğin bir piyasada fiyatlar beklenenden yüksek seyrediyorsa şayet, bunun aslında piyasada rekabeti kısıtlayıcı bir anlaşmadan mı olduğunu, yoksa tüketici tercihlerindeki bir aksaklıktan mı kaynaklandı? Mesela böyle bir yapıda daha iyi analiz edilebilir. Yine ölçek ekonomilerinden vesaire kaynaklanan çeşitli yararlar olabilir. Her iki disipline, nosyona sahip uygulayıcılar yetiştirilebilir. Bu şekilde daha doğru, daha net politika alternatiflerinin ortaya konulması ve birbirini dışlamayan, birbirinin yararlarını sağladığı yararı nötrlemeyen politika tercihlerinin gündeme getirilmesi sağlanabilir. Ancak kuşkusuz bu tür bir yaklaşımın sağladığı fırsatlar, yani bu tür bir yaklaşımın sağladığı fırsatlar olduğu gibi yaratacağı bazı tehditler de olabilir. Bunların arasında en temeli gelen uygulanma ve yapılandırma farklılıklarıdır. Zira rekabet politikası genellikle pek çok ülkede bir veya bazen iki tane otorite tarafından yürütülen, yine mahkemeler tarafından da uygulama alanları bulunan, sayıca az ama parasal miktar olarak yüksek ve ekonominin geneline etki eden dosyaların ele alındığı bir disiplindir. Bu nedenle rekabet hukukunun etkisi, rekabet otoritesinin verdiği kararların etkisi daha büyüktür, daha yakından takip edilir. Ancak tam tersine tüketici politikası ise genellikle çok fazla uygulayıcının, bizzat tüketici otoritesinin yanında sektörel düzenleyiciler, yerel düzenleyiciler, Türkiye örneğinde olduğu gibi bir ombudsmanlık mekanizması olarak belki değerlendirilebilecek tüketici sorunları hakem heyetleri gibi birden fazla uygulayıcının genellikle yürüttüğü ve sayıca çok ancak parasal miktar olarak düşük dosyaları içerdiğinden iki politikanın tek bir otorite altında yürütülmesi belki otorite bünyesinde özellikle tüketici politikasının biraz daha ikinci plana atılması gibi bir yan etkiye neden olabilir. Şamil Bey bitirdiniz herhalde. Bitirdim efendim. Bitirdim, evet. Dolayısıyla dünyada bu iş nasıl yapılıyor dersek, dünyada üzerinde fikir birliğine varılmış bir model bulunmamakta. Hem iki otoriteli modellerde var, tek otoriteli modellerde var. Hepsinin kendine göre artıları, eksileri var. Ancak şu şekilde bir belki çözüm, buradan direkt sonuca geçeyim ben. Şöyle bir yol izlenebilir. Her iki politika arasında ciddi bir karşılıklı bağımlılık, ciddi bir tamamlayıcılık ilişkisi ve bu politikalar iyi dizayn edilmezse maalesef birbirlerinin sağlayacağı yararı nötrleme gibi bir yan etki ortaya çıkabilmekte. Bu önemli bir eşgüdüm ihtiyacını da doğurmakta. Belki bu eşgüdüm ihtiyacını karşılamaya yönelik biraz provokatif bir şekilde şöyle bir öneri getirilebilir diye düşünüyorum. Bir üst yapılanma şeklinde örneğin Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bünyesinde bir
rekabet komisyonu kurulabilir. Tüketici otoritesinden ve rekabet otoritesinden temsilcilerin yer alacağı istişare bir faaliyet gösterebilir. Yine Tüketicinin Koruması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü ile Rekabet Kurumu arasında bir karşılıklı protokol imzalanıp kalıcı veya geçici çalışma grupları oluşturulabilir. Bu çalışma grupları bir yandan düzenlemeler ve düzenleme taslakları için olabileceği gibi özellikle sektörel araştırmalar konusunda birlikte ortak sektör araştırmaları yürütebilmek konusunda imkan sağlayabilir. Sayın Başkanım, hakikaten süremi bu kadar aşacağımı tahmin etmiyordum ama siz tahmin ediyordunuz, biliyorsun, bilmiyorum. Ben hakikaten bu saatte beni ilgi ve sabırla dinlediğiniz için öncelikle sizlere, daha sonra Tüketici Enstitüsü'ne böyle bir platform oluşturduğu için ve bu platformda bizleri de burada sizlerle görüşlerimizi paylaşma imkanı sunduğu için Sayın Başkan Hakan Tokbaş'ın şahsında Tüketici Enstitüsü'ne ve son olarak da ev sahibimiz Doğuş Üniversitesi'nin Sayın Dekanı'nın şahsında tüm çalışanlarına şükranlarımı sunuyorum. Kabul buyurunuz lütfen efendim. Teşekkürler Şahin Bey. Aydın Bey'in süresinden biraz ilave ettik. Müsamahımızın sebebi budur.